Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sebab pamasyan ipong Allah Ta'ala sehingga ang kakisi na miripong Allah Ta'ala adisi-disingan makutofaro tapak matugangkang sehingga ang kakisi mata maring pegaw iparenta na pong Allah Ta'ala na niya maring toki si mata niniriwi agi napesangkang ipong Allah Ta'ala untuk rijama. Nah, ini waktu mabarakai upminasay palatuga kisi di papasan na agamata nama muare kuritun ke manca di bahang aguruta nanya bahang agurukuto na sabadiga ga ata suku dega ga ata maca tentu engkamana kakurangata ya pasabaran na napasang ipong Allah Ta'ala ya naritu dalam Quran surah Al-Asr wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabar. Naparantayan ni pong Allah Ta'ala sa rekomend ang kakisimata si pasapasar na decengin niya si pasabaraki. Asa memang ni narikutan niya pada yidi si mata si sulle si paring arangi ni ganapale. Masalah malabi ang katalo papasan na nabitta nasang itu pandritata yan narito yang pertama-tama nasang itu pandritata napasang inabitta ittaqillaha haitsu ma kunta iya papasan ngi mapunco na iya ketama kay lamunna betuanna maluangi na masakka marilalan na marisaliwang ipabetuanna itaw kiri pong Allah Ta'ala pega ki mondo nasang nabitta mabatuangi makada iya tidi rufatawe waji sipato si mata angkay tatanang dalanna atitta ametawrang lori pong Allah Ta'ala nasaba upan lolang irlebo na itanay na di gaga tau tak lori pong Allah Ta'ala namun matapaki na yakade tametau ri pong Allah Ta'ala majapun na malawmu paturijama iya tu anu ang kenapesangka pong Allah Ta'ala matana itu rijama parentana pong Allah Ta'ala nasaba tau na niya tappa nawadding ni malomo rijama ana perintah ipong Allah Ta'ala untuk rijama yan nasabari papasan na pertama nabitta yan narito ittaqillah itaw kiri pong Allah Ta'ala pigi kimondro au ko kipasae ingarang ipong Allah Ta'ala insyaallah de na malomo ria bunga-bunga ipangalli nasaba megato tu biasa pangalli narekwale na mabalu nasungkuy mariawa iya roliterina narekwale na mangalli na tumbu iborina iya roliterina pabalu buah-buahan mabalu buah-buahaki narekodega gatak lor pong Allah Ta'ala malumulad ripabongo-bongo iya ro pangalli ripuada ni makada iya ni balu macan ni iya ni anu balu masempoi macaningi makasingi padahal ikore mi anu makasingi si bawa anu majai magina ko modelena nasaba di gaga tepp lori pong Allah Ta'ala nanya dito gaga tau lori pong Allah Ta'ala sinin na tamalabino pong Allah Ta'ala inor pasabaran na nawaji ki metau pegi ki monro padar narepode gaga tau na lori pong Allah Ta'ala matappa bawa mi angka pong Allah Ta'ala ni kadena metau jokari daratna si mata angkai cengari si mata angka malai anunna bali daratna napalete pala daratna pak galungi makoto si mata na bengkungi fetaunna galunna tawe supaya maluangi galunna alena matappa lori pong Allah Ta'ala na iya kade na meto lori pong Allah Ta'ala sinina tawlabino pong Allah Ta'ala. Yang kedua ganasang itu pandritata papasan na agama talo pada ridih manang ya naritu angka tak simata
na pacui atas salangnya nasabak deci beton na aga sedih to matepe nareko pegau ya atas salang mapari-pari sulewi nasabak deci pegau dosa ang kasimata mapari-pari sulewi iro dosa onnang yang kana jama nasibawai amalak madeci nasabak upan-upanna angka kisimata mitabiccu iro dosai iya namati waddingi sabak nasabari namaluppu dosata na angka ni kuritu marisa ki muttamai surga pamasina pang Allah Ta'ala mabiasa to tungka saja seleta maka da ecende mua Rp100 de to na magaga ya ecende mo bawang sisindro mo je bawang kasi iyalan na he tawang kwangi papasan na agamata na rekupuro kuna sa jama siddi akwaro siddi atas salam biccu togi malupo togi ang kakimagati mapari-pari sulay na saba amal madeci amal madeci ijama na inapang kakisimata mapalari pong Allah Ta'ala untuk toba melaw adam palari pong Allah Ta'ala nasabak dito cikaga tau dia na pura pego dosa pura mana pego dosa tau mapamulai anak-anak lattu tomatoa mapamulai tobalega lattu tomatoa pura mana pego dosa masyarakat rakyat biasa pemerintah pura mana pego dosa bahkan sahabat-sahabat Nabi engkau pura pego dosa contohnya penguluta Umar pura pego dosa nah ya kia angka si mata pari-pari untuk Sulaimi iro atas salanna nasibawai amalak madecing nan niya natobakan nasibawai madecing hadirin malabi iya na nasa pong Allah Ta'ala dan nakarang malabi aga nasa pong Allah Ta'ala dalam Quran surah Az-Zalzalah surah ke-99 halaman 599 juz 30 angka koto na jelas taki pong Allah Ta'ala aleki papakataja maka de faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara ayat 7 wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara ayat 8 agi pura ijama namun simper kama-kama nasa pong Allah Ta'ala pura mujama silopui kama-kama dece pura rijama angka kortunawala ki pong Allah Ta'ala sabak dece makoton sabalikna nareko pura ki pego dosa namun simper kama-kama syarrayara nasa pong Allah Ta'ala angka ki mati rasrimonri tete nawala ki pong Allah Ta'ala nasaba pacalang oleh karena itu aja kinangka si mata mita bicui anu salai maka dicede mua fa bura mua yala fa bura meje ya sangi fa bura iya panawad di nyala anu masalai fa bura nareko de meman nagaga wadi fa bura anu madeci mate ki nareko de ya anu anu masalai ya asad darurat aku mega mo pa wadi ala fa bura laingi aja sana yolo tali itu masalah nah sabak nareko kamu pa wadi ya bura laingi na mana ki anu masalah berarti dia betul nak kena kisah darurat nah iya mina pala bekang agama ata ya nari itu darurat dalam keadaan darurat jo ke kiri ale malupu kiri tengah lalu capu idoko nah diga gawat diandre nareko de yandre waktu mate kiksi kira-kira na angka mana se di olokolo harang iri sesen agama tak yandre na ya tomiro wedding mancaji palis bubuata untuk yandre de na magagar yandre sekira-kira wedding tambah stamina tak cinde untuk lanjutkan perjalanan jangan sampai mengenyangkan den halalakan agama tak na yakia na bolehkan dibolehkan nah, sebab na reko dihalalakan halalai napala bekeng agama ta risesina atau darurat dalam keadaan darurat umma sallallahu alaihi yang ketiga nasang itu pandritata ya naritu
angka kisi mata mapide cin daripada tarupato. Iya tu namanya makukui. Madeceng sempajangi, madeceng ibadah na kasi sana ki mabali bola. Dia patuna termasuk ki ata madece resisi na pong Allah Taala. Na sabab dua rumusna atau tongat lebo na tanay. Ang karyasan hablum min Allah. Asisong pungat talori pong Allah Taala. Na niya hablum minan nas. Asisong pungat ta sibaw ripada tari pancaji. Iya duway wajib ripakasingi. Upan na salasay din na korito din na makasing asisong pungan na. Majapun na de panaribila ki atasuku asan na. Jadi perlu diperhatikan. Makasing ibadata, makasing ni pasompa talori pong Allah Ta'ala na yan kasi sana ki mabali bola, de nang kajampangi bali bola ta. Si mata malote mi mabali bola, ipuji cerita jai pada tari pancaji. Mapadi ati tak minta bali bolata na reko na tuju decing. Mario ki minta bali bolata na reko na tuju ja. Na kan na ilasa. Iya na tu wading itan ati tak makadai. De paruan caji atas suku asan na. Ena prengrang na bitay. Nasaba iya tu bali bolai na chau tu resangi selesurangi. Narekupole malasalasata dena kulena tumotota yang kay mabela pertama-tama langsung minta ki niga pala niga yolo misang karebata bali bolata yolo misang karebata na pekotoni cara na meloki na jampangi bali bolata na turusi bali bolata na perhatikan bali bolata na rekode nengka ijampangi bali bolata taita nabita angka bali buana tanya sallang na iya pula malasan na ro bali bolana aga na sanabitta apadangi benina angka ga kotugando wadi yebu beppa melo yaga ya Rasulullah asanabitta yebu ki beppa itireng bali bolai malasay tanna to ko sallang iye bali bolana nabitta angka si mata me burocha rinabitta wattuna seha na yake malasay apa kana bitta jokka padupai Joka nabita pacidai de nabita joka na tiwirang ibippa ya nasabari iya enange tau kapire mutami sallam nasaba ni tay ampe kedo nabita tamaka kasinna masallam malabi narima kona naro iya talue papasna nabita onange sipato waji ripajoka idi ummana yang ke majapui arena umma lor Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nasaba sikasina akacuira idi rupa tawe yanaritu makacueki nasalumpena Nabi ta de tu yule pad Nabi ta nanya kesatidakna ya cuiri salumpena wadingamani ilolongan asalamakang yarilino dan niya alabang imati rasulullah pong Allah taala saya Muhammad Andal Jauziyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.